Etu moi la naam toh Reverend Saba, Choilo bosti te. Moi association laga kam kuri kena, retire hoi kena aha nishina, bosti te 2003 te ahi kena, moi 23. Last missionary, 2023 te ahi kena last missionary kam kuri kena ahishe. Ena aha toh ground te boha pra, ground toh etia toh bosti laga community nimite ground khondibo koa karne moi ground jaga toh sari dise. Aro ama khan moi logot, moi ekla nohoi, moi khan no jon manu laga ghor sari dise. Sari kena etia notun jaga Choilo pra half an hour kilometer, etu one half kilometer kobo, ena jai kena notun jaga te, jaga bhal hoi kena thaka pra etu jaga te ahi kena ase. Etia bi moi la address aro moi laga fees tu moi logote ghor te birai kena ase. Aro yate ami khan aha tu etia aha tu June mohina bhitor te aha tu hoile six house tu ahi kena ase, aro etia ahibole bi bishi ghor ase, etia upai nathaka pra ahibo para nai. Etu karne etia tu ami khan enika dukh kuri kena, enika jungle te ahi kena thaka khan nimite etu prarthana tu yat kura tu bishi lagi ase. Etu karne ami prayer te madad kuribole karne etu koi di ase. Ephale toh Southern Choilo bosti phale ase, opor bosti pra olop opor te aha karne. Aro ephale la jaga toh hoile West India phale laga, boundary phale laga jaga ase. Ghor toh ephale laga toh. Aro etu toh ghor bahar laga kambol ase. Ghor bahar te toh ground, chutu ground ekta nishina toh ase. Mane volleyball court tinta charta nishina kuribo saman toh ase. Aro etu bosti bona ase. Ephale toh east phale ase. Myanmar phale. Yanching dikhibo ephale. Aro ephale toh Longvi Yanchong laga view etu mountain hill khan toh dikhi ase. Ephale toh. Aro ephale toh hoile jungle phale ase, bosti phale. Etia koa nishina bosti toh jaga nimite toh bishi bhal ase. Hoile bi eko alag development nathaki kena nichu laga capacity te kiman pare enika kora karne hi naparibole laga ase. Jaga toh hoile sundur jaga ase, sob network bi pabo. Aro jaga toh hoile town khulile bi kafi ase. Etia bosti la sari bi, bosti nimite toh jaga toh eman dangor ase. Etu karne etia etu toh Reverend Sapa, alias missionary, KBBM laga ES retire. Tai etia Nehemiah Vision Trust alias missionary laga office bi etu ase. Etia tak toh tai ki jani piche te aste aste Isor pra morom kurile room khan toh aro next time te banabo, choka nimite lobo etu toh. Etia tak toh tai rest kuribo nimite etu tai laga room choka milai kena bona laga ghor ase koi kena etu viewers khan logote kun dikhi ase, dikha khan apni khan pray te madad kurile bhal hobo koi kena moi bi etu koi di ase de.